Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel YouTube saya, Sulfamily. Ini ada angkat motor kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube saya, Sulfamily. Terima kasih. Sore kita pun ngantar, masih juga terasa panasnya. Agak sore kita ngantarnya. Konsumen yang pernah kita antar motornya masih ingat dia sama kita rupanya. Kirain udah lupa. Biasanya kita yang lupa karena tiap hari itu ganti-ganti. Karena hari Sabtu, jadi biasanya orang PT setengah hari dia. Jadi jam segini udah agak sepi lah. Terang, cuaca terang. Tadi udah gelap-gelap kayak mau hujan, tapi nggak jadi. Memang panas, tapi gimana ya, nggak terlalu panas sekali dia. Nggak terik panasnya, nggak terasa di kulit. Karena udah sore mungkin. Kalau siang tadi panasnya kayak gini, aduh. Hari-hari di jalanan.
hati-hati. Hati-hati. Padahal udah sore loh, udah gelap. Tapi cahaya mataharinya masih ada. Orang mau keluar, mau pergi malam mingguan, apa mau makan di luar sama keluarga, sekalian refreshing. Malam ini nanti mau hujan kayak gini malam. Malam hujan, malam hujan. Sisi sebelahnya panas. Sisi sebelah lagi awannya hitam. Belakang kita panas, di depan kita dia mendung, awannya gelap hitam kayak mau hujan. Dari kejauhan awannya hitam. Mau hujan lagi nih, udah turun satu-satu hujannya.
Kah hujan lewat aja apa jadi turun. Oke, cukup sampai di sini dulu video kita. Karena kita mau nelpon konsumen dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube saya Zul Family. Terima kasih yang udah subscribe. Yang belum subscribe, mohon bantuannya di subscribe, like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.